Marahay na banggi, binukasan na para magtaong pangenot na serbisyo medikal ang Super Health Center sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga. Day pa man kumpleto ang pasilidad alagad oras na mahaman, maaprobet sa randigdi ang outpatient services, TB birthing unit, cervical o surgical unit, physical therapy asin dakul pang iba. May report si Joel Solina. At Naga Mundial. Importante na igwaning primary health care facility na accessible sa komunidad para mandigdi na darahon ang mga simple asin minor sa ng mga pinagmamating hilang asin matawanan na ning maniligong medikasyon asin bulong kang mga doktor. Kaya man kasudma nagkaigwanan ning soft opening kang Super Health Center na yaon sa Barangay Concepcion Pequeña. Ini para man sa primerong aldaw kang operation kang nasambit na primary health care facility. Sinabi ni Alcalde Leni Robredo sa pakikipagampangan kay ni Lunes sa mga miyembros kang City Hall Press Corps, may inisyal ng budget for operation ang gobyerno lokal para sa Super Health Center. Ngaring magamit na ini asin mapakinabangan na kang komunidad sa lugar. Ang direksyon mo niyang kang city, kukumpletohon taning services si mga primary care facilities para ang nagpapa-hospital na lang, si kaipuan ng espesyalista ka, sa kakaipuan ng confinement. Nakasulisit na kita for most of the primary care facilities. Dapat eventually magkaigawa na siyang x-ray, magkaigawa ng laboratory. At tangari, di nakaipuhan magpara pa ospital ang mga tao. So ang catchment area kang Super Health, Tulong Barangay, Del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña. Ano pa lang yan, soft opening pa lang yan. Ang pinaka formal opening niya sa August pa. Mantang sa personnel sa temporaryong pamamayuhan ni Dr. Jeanette Ruin kang CHO1 kay ba mga personalis kay ni ng mga nurse, midwife asin administrative personnels and staff. Nanganyaon man ang additional na mga BHW kang barangay para man makapag-assist sa mga medical workers kang lokal na gobyerno. Wala ning medical equipment na kadakli na solicit hali sa DOH, PAGCOR asin mga foundations na katuwang kang gobyerno lokal, araw kang x-ray and ultrasound machine, igwana ning pharmacy, dangan ambulansya, asin iba pang kinakaipuang mga health and medical equipments. Makaka-hire kita for next year pa. So ang mga tao duman, ibabang na si CHO1. So ganoon mo yan, ang maluwas, si Super Health, mayo pa siyang sadiring staff complement. Si gabos na staff niya, mga hali na muna sa CHO1. Kaya ang ma-head mo na duman si Dr. Ruin. Pero eventually, by next year, ang target full services na. Ma-set up na si x-ray, ma-set up na si laboratory. Ngunyan kaya, di pa yan na si set up dahil kulang pa ng tao. Halimbawa, ang laboratory, kaipuhan kaya, medtech. So, mayo pa yan. Although may gamit na. So hopefully, pag pwede na kita mag-hire, may sa budget na for this year, by January, kompleto na. Ang Super Health Center sa Concepcion Pequeña, programa kan DOH na oras na maging fully operational, pwedeng mag-opreser ng outpatient, TB birthing asin ambulatory surgical unit, eyes, ears and nose medical services, physical therapy asin iba pa. Napakaray naman ang access road para man sa Super Health Center sa tabang kang Barangay Council, igwana ng linya ng tubig sa tabang kang MNWD, asin linya man kang kuryente sa tabang kang Casureco 2, target man kang lokal na gobyerno kang syudad na ang maging iba pang mga primary healthcare facility kang lokal na gobyerno makaagan man kang kompletong medical equipments. Ang target CHO, Super Health, CHO2, OLI, igwana ning x-ray saka laboratory. Ang CHO1 kaya mayong lugar. So paglipat ka ning CHO1 sa Peña Francia, kagigibo naman magkakaigwana siya ng laboratory saka x-ray. Kang nakaulay man kang alkalde, si DPWH Secretary Vince Dizon, tigrekomenda kay ni ang Sarupang Foundation para man makatabang sa pagpapatugdok ng Sarupang Primary Healthcare Facility. Dangan ang pinagtaong 25 million pesos na pundo hali sa DOH, gagamito na sana sa additional pang mga medical equipments urog na sa Old City Hospital na nakatalaan mga pabukaan asing gibuhong primary healthcare unit.
pagdigdi ni Secretary Vince Dizon kang Saturday, may pigsabi siya na Igwang Foundation na interesadong magpatugdok ng ospital digdi. Ang sabi ko, okay ba na bakong ospital, primary care facility? Okay da. In fact, madigdi na nga this week si foundation. So, ang pigpapacheck ko ngunyan with Dr. ni Ronnie Amoranto, kung pwede ba na si 25M na tinao kang DOH, gamito na lang for equipment. Si pagpatugdok ang ospital, ito na lang foundation magpatugdok. Tawiling sinda na buo. Si buong ospital ipatugdok. Ang sabi sa tuya, iyuman daan ni si nagpatugdok sa Clark, iyuman ini si nagpatugdok ni mga ospital kadtong pandemic. So okay sinda na mapatugdok sinda ang ospital pero kita ang maran. Bali ang donation lang ninda si building. Sabi ninda kaipuhan lang na ang equity kang syudad si daga. So ang sabi ko, nag-offer nga ni ako nakita ang mapa-demolish. Sabi ninda okay da sinda mismo ma-demolish. So pag digdi this week maaaraman ta kung okay sa inda si plano. Para sa Annaga Ngunyan, Joel Suliman. Annaga Ngunyan. Ika ako kita Annaga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Annaga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.